Chakso sakantikon ia angni Dusing TV channel-ona. Ime da·al ian vlog ong·enga, Rimrangpara cha melaona re·bamo. Ia andakgipa bolrang donga prap. Nakblisla ia gate-rang dakjokmo ia. Ia rama ge·sachim indiba da·ode uko tarijok rama. Ian gate mo, uan mande nok ong·a, nokmarangni. Dimno ua ge·sa dongane pangsa ia. Pangsa donga. Ukoba an·ching niangnamo.